Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалага, абџьар иаҵагылаз Очамчыра араион ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 15 нызқьҩык иреиҳан. Иахьазы абарҭ зегь рахьтә аиааира иаԥыло ветеранк иоуп. Иахьа шьыжьнаҵы Очамчыра араион анапхгареи арратә комиссариат аиҳаби Леуарса Қьыбар-иԥа Ашәба идырныҳәалеит аиааира амш. Араион ахадара ахьӡала аветеран 20 нызқь мааҭ ҳамҭас ианаршьеит. Иара убас атәылахьчара аминистр идҵала аиубилеитә медал ианашьан. Аветеран Леуарса Қьыбар-иԥа даараӡа иҭабуп ҳәа реиҳәеит изааԥсаз зегьы. Сара сықәра акыр инеиҳаны ақәра анышәҵааит, иҳәоит аветеран. Сара 103 шықәса сынҵоуп, аҟара шәара анцәа ишәиҭа. Шәыҟанаҵ шәеибажәо, аказы шәеиҵамхо, ҭаацәала анцәа дшәықәныҳәа. Иахьатәи ҳаиниара адунеи ахьоу уаҳа аибашьра ҟамло. Араион аҿы иазгәаҭаз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьра ду аҿы иҭахаз рыхьӡала Очамчыра ақалақь аҿы игылоу абаҟа амҵан. Араҟа имҩаԥгаз амитинг аҿы иқәгылоз ирҳәон афашизм иаҿагылаз ар ҟаԥшь аибашьцәа рфырхаҵара наунагӡа хашҭра шақәым. Хочу всех поздравить с этим великим днём, пожелать благополучия, сердечного спокойствия и мира. Мы прошли две войны, и цену мира мы очень хорошо осознаём. Слава тем, кто живёт сегодня, и вечная память тем, кто не дожил до сегодняшнего дня. Пусть в каждом доме и в каждой семье процветает мир и благополучие. Хочется поздравить от всех моряков-пограничников с праздником Великой Победы. Это действительно самый светлый наш праздник. В единстве наша сила и мощь. Как говорится, у нас одна победа, одна на всех. С праздником вас, дорогие друзья! Сыуаажәлар, иахьатәи аныҳәа шәыдысныҳәалоит, агәабзиара, агәамч шәыманы, акыр шықәса шәҳагымкәа еизынхаз иҳамоу иахьа агәабзиара, агәамч рыманы иҳаԥсахо рыԥсаҭа бзианы, абас уаҳа аибашьра ҟамло ҳаԥсынра адунеи ахьынӡанаӡааӡо абзиарақәа шәԥеиԥшны Анцәа шәҟаиҵа. Аныҳәа хыркәшан Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху араион акультуратә хан аҿы. Араҟа еизаз рҟазара ддырбеит ахан аҿы еиҿкаау ахәыҷтәы гәыԥқәеи жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Ерцахә» артистцәеи. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.